Murray Pausing. Scott Chingna Lebaka Sigapun Bagi Sakta Masakat Nabahona Badato Watodang Lori Haina, Manipuri Governor Dr. Nazma Heptulan Pungdukre. The IPR Sinduna National Press Day Thoram Ngasipang Tokre, Mediana Maning Tamna Ibang Amdribamakay Lebaka Masakot Pangamre Haina, Consumer Affairs Minister Karam Shamna Pungdukre. Amadi, Sangai Festival Manungda Sanagadaba football match Kidamak monthly Ginupi football team Tasi Kulumeda Impala Tunuragani. Karunjare. ISTV Pau Miang Tabir Basmutaram Nokchere. Hauzima Punga Pau. Scott Chingna Lining Lashongi, Kenaba, Kanglup Puruki, among Aseng Kaidana, Lebaga Sigi Apunbagi Saktam Ama, Sagat Pada, Achowatodang Lori Haina, Manipuri Governor Dr. Nazma Heptulan Fongdukre. Manipur State Bar Scout and Guides King Asiraz Vavan, the Fangtokiba Mapan Suva, Governor Religi, State Award Yentopagi Thoram that Wafamasi Governor Nafongdukibani. Thoramadu Education Minister T.S. Radisham, Manipur State Chief Kamsarugia K. Scott Master Gi Lamjing Light Kamasu Fongke. Dr. Nazma Heptulana, Lebaga Sigi Apunbagi Saktam Sagat Pada, Achoba Todang Loriba, Scout Singi, Tabak Thoram Singbu, Tagat Fongdok Laduna, Tambagi Tang Fadavale, Masina, Mayru Singi Lamsa. Any distinction of language, and this is the best way to project our unity in diversity. Education Minister Radishamna, Aikoin Apaba Tabak Taurabadi, Nipung Kudimak, Apaba Makiram da Pubangangani Haike. Can make people cry, can make people laugh, can make wonders, and we can bring a lot of positive changes in Manipur. Department of Information and Public Relations DIPR na Sinduna National Press Day Thoram ngasi ahanba Manipur Rifles ki banquet hall da pangtukre. Hagdokpagi thoram da Consumer Affairs Food and Public Distribution Karam Sham, IPR ki Commissioner K. Radha Kumar, Director Megasandra Kongbam, Deputy Director Manipur State Journalist 2017 Lan Paugi Editor Hemanta Kumar Ningomba, Paumi Ebevicha, Sanga Express ki Kumnake. Minister Karam Shamna, Mediana Maning Tamna Ibangam Dribamak Daba, Yum Pubangam Dabasin Famni, Adubu Sang Yauna. Aduna, Akoi, Kamaina, journey. Challenges before media Haiba Hiramasida Amjugi Hanagi President A.K. Sanatona to Min Onga Unaduna Mapung Panana Bakanakre R.K. Sivasandrana Manipurna Yumbu Oiduna Sanagadariba football match Asina Lebak Anigi Mia Marakta Hena Nakshin Hananaba Amasung regional connectivity Hengat Hananaba Pandam da Pangtugadabani Haike. Monthly region Chigi sports ki quite a chow Oidiba Sidesida monthly 11 team Myanmar Thadolaga Manipur da historic among the Han Boy Manipur 11 ka Sanana Shem Sare, High Victim Mashi Tam Kulhumdoi, the Tamu the Yorakan, the Tamu the Gitam Kulhumdoi, the Quina Infalta, Purumatunda, Yam Koran Naira, Myanmar Nupi, monthly 11 Namadi versus Manipur 11, Lakadori Ba Sangai Festival as the Tank Kumanga Puntarukada main stadium Kumanla Pakisana Viragani. Chief Minister gi Tamenglong Khongjat Tayawba Manga Suba Manipur Rifles ki Gypsy Ama Kai Kaugi Lokha da Tasinbada personnel ahum sikhiba Thodokta Sokiba Anigi Phibam Luri Soklaba Manga Suba Manipur Rifles ki Havildar L Jivan Kumar amasung Rifleman Pauglung Kamson Aruba Phibam da Siza Hospital da Laikanare Ngarangi Thodokta Laikidraba Sing Aduna Kurai Konsam Laikai dagi Havildar ke Samorjit Khopum Khuldagi Dominic Rongmai amasung Kumbi Khugawang Madagi KS Bungone Asok Pamasung Asibasing Lokadagi Visnupur Commando, Chief Minister ge Special Security Amasung Miam na Mating Pangduna Lokatke, ISTV gi News Team su Lokha Fauba Kumtaduna,
laibak thiba thogdo adu cover tauke Chairak sida ngarang laikhidraba personal ahungi postmortem Jenims ta tawraba matung imung manungi miyosingda aroiba mathau mangam pangthoknanaba khusinakre Chief Minister Nongthomam Biren hanagi Deputy Chief Minister Gai Khangam Minister amadi MLA singsu Jenims ta laktuna imung manungi awabada saruk yake Chief Minister N Birena masagi mathau pangthokpa chatpada laibak thiba thogdokta laikhidabasi maki maikedagisu thamoi sengna nungaite ahanbagi oina imung manungda selgi mateng pikhibaga loinena cabinet ta puthoklaga piba yaba mateng pinanaba honagani haike And the government will definitely look into the matters for the future of their families, because they have been died during the line of duty. We took it seriously, and it is the pride moment of the government also, that pride in a sense. The Go to Hill missions, they were died on Go to Hill missions, which the government is sincerely approaching the peoples to people's contact to allowance, scholarship, grant and maintenance allowance ki form singsu yentokani haina phungdorake Main purpose of the assessment camp is three things. One is to issue the disability certificate. Second one is Tarabasingi Tengbang. Iba Namamim Barak Festival Gilushin Bagi Thorum da Saruk Yagani. Numira Simakta da Guwahati University da Civic Action Thorum da Saruk Yagani. Tha Sigi Kunmathoi da Imphal da North East Development Summit Amasung Manipur Sangai Festival Hogdokani. November Kunithoi da Moirangi INA War Memorial Yengani Hari. Imphal Police na ngasi ayuk okram sutek area da Taruk Subasam Rifles Samasung Nupi Police yauna SP gi miyeng makada chatakiba kombing aduda Nupi sani yauna patki phumsang singmai thaduna mangan takan kiba ningsingba oina Taruk Lak Swargi President Dr. Dev Bhatta Roy All Manipur Farmer Association gi President Dhana Apun Maluk ki Joy Chingakam Amkil gi TS Anandi Nimko gi President O Premjit Apun Manupi Luk Bisnupur District ki President N Pramo Human Rights Alert ki Executive Director Bablu Lotongwam su saruk yake Delhi ki Pragati Maidan da chathariba kunthra tarelak subai India International Trade Fair da ngarang Manipur Day Thoram Hamsa Dhawani Theatre da pangthokre Thoram adu da Commerce and Industries Minister Thongam Bishwajit Principal Secretary P Wi-Fi su saruk yake Thoram gi sarukam oina Manipur gi tongan ba furup ki nat ki jagoi isai kaya su pangthoke Manipur Longmi Loop ki Iravat Bhavan da pangthoki ba Executive Mifam na November amadagi manga fawba Delhi da chataki ba wakat khongjangi makha taba khongjang kaya sangsinana ba lepna kre Delhi da chataki ba khongjang adu da General Secretary Ais Ibobina Luchingduna Lomi Kuntrana saruk yake Hauziaten mabre amtang lokjare Pinasia Coaching Center, the best and only trusted coaching center in Imphal. Pinasia Coaching Center gi oja sing na exam gi sem saba matamda support biki amasung mateng yamna pangbiki. Exam tips, regular mock tests, suggestions amasung study materials sing yamna janaki. Class 10 thagadaba sing na makok thongba oina bagi damaktadi Pinasia sing na amata ngarba coaching center ni. Miyamna center sida thajaba thampi. Sky Hospital da world class interventional cardiology ki khudong chab leijare operation togdana heart ki ahobo menba coronary stenosis balloon na kam thoga stent hapa madi mi hun chongbagi layeng RF ablation singba chahi ani digi hena Sky Hospital la mai pa satharatli loinana PPI ICD combo amasung angiogram gi damak aikoi gi chief cardiologist Dr. L Shyam Kishore gatanabiu ningam hogdana ba hana booking tawbiu Swiss rolls with exotic fillings from Winkies, the cake specialist. Swiss rolls
with exotic fillings. From Winkies, the cake specialist. Hakchangi labor sorakpadagi producing aktaba, hakchang choktarba, tumba chaba yaraktaba, khong hama nungayaktaba singkidamat, amatta nayaba upaidi, jolib syrup, amasu jolib capsule with changi nisinabiyo. Break matung na may taram nokchare. Makata pauda. Kundaruk suba sector gi taranithoi suba sound rifles na kudeng thabida leba check post da more da infal thorakpa alto car ama check tawada mioi ama heroin gram humpu humdoi brown sugar gram chahum humpu nipan amasung WY tablet lesing nifu taret chamapal taramanga ka kunana fare. Polam singa se malem gi kaithel da lupa crore mari lak tara nipalong gi oigani. Phagalaba mioi sigi maming akup lamkang kawe. Rotary Club of Imphal amasung Rotary Club of Polo City Imphal na Rotary India Literacy Mission ki makada chatharakiba primary oza singi training Manipur ki leiba Rotary Multi Service Center da lushin kre tharomadu da District Literacy Committee Chair BC Das Adult Literacy ki District Chair Leila Gatfo ZEO John 1 Susteta Kumukcham Rotary Club of Imphal ki President Elen Rathaudam Polo City Imphal ki President Birla Hobizam Susarukya ke Awang Nongpok India gi folklore haibasida numit humni gi national seminar ama Manipur University gi Manipur Institute of Management Studies da hokre hokdokpagi tharamda MU gi Vice Chancellor Professor Adya Prasad Pandey CIIL Mysore Director Professor DZ Rao India Folklore Congress ki President Professor Jawaharlal Hundu Susaruk yake Professor Adya Prasad Pandey na aigi leizari ba ina chawkhalaba matamda furup ama masak takpa ngamgani haike that you have chosen so many narratives, so many areas, that is oral history, ethnic identity, classical epics, then folklores of different states as well as of different styles. So a wide range of topic is being taken here. So it is good that and I can say that the future of folklore is very prosperous and we should not be worried about that. In solution taratarukta SSA gi makada upper primary gi lawkraba oza singi posting thasi kun fawo gi manung da pidrabadi upper primary teacher welfare association na khongjang changchilagani hairi Manipur Press Club ta pangthokpa pau gi mifam amada association gi president Sajam Khoti Satna Mamangi government na oza singa si laununa bagi pangthokhiba thabak thorom kudingmak loirabasu election code of conduct lakibadagi posting pidana lerakibani Anoba government lakpada posting pibinaba chief minister amasung mari lainaba minister da memorandum pisinkhrabasu sab saba pakum pibidana leide candidate sing private school sing da oza oirambadagi resign tawraga changthiba ngaktare hauzik senthok lambi amata leitana wana hingle thasi kun fawi manungda posting pibiu haire On several occasions we seek the audience and appointment of our Honorable Chief Minister Sir for voicing our grievances for redress. However, till that, there has been no responses which leave us very disheartened. Now it has been almost a year that we have lived our life without job. We therefore request our Honorable Chief Minister and his government to kindly give a sympathetic and humanitarian view of our plight and do the needful to redress our grievances for natural justice on or before 20 November 2017. ISTV News na sandokiba hawom marak jingtham laikai da leibi disabled oirabi mama machana sarkar gi mateng amata fangdana wana hingni haibagi akhanaba report adugi tungda makata na ngasi su mateng pangarak letre Education Minister T.S. Radhesham gi maikidagi su tailoring machine amadi sel oina lupa lesing kuntra mateng pangke Imphal West ki adaksha RK Taruni gi maikidagi su cheng kg yangkai amadi sel oina lupa lesing manga pibaga loinana tongan ba mioi kyana su lanai oina angam ba mateng pangnakre MLA Local Area Development Fund dagi saba Kaksin Kuno College ki basketball court amasung UGC gi makada saba swimming pool ama sunung kendra gi MLA ke Ranjit na sanga kre tungda Ministry of Youth Affairs ki makada NSS Kaksin Kuno College amasung Manipur University gi NSS cell na Regional Directorate
NSS Guwahati ga khusamnaduna numit mangani sathagadaba leadership training program hawdoke hawdopagi thoram aduda college asigi principal Dr. M Sarda NSS cell Manipuri University gi program coordinator Dr. Kaisham Chitaljit college governing body gi president A Sobamani susarugya ke KMSida Kaksin Kuno College Kha Manipur College amasung Kumbi College ki mahiroi kuntra mangana saruk yare Bright Career Academy Thiam Laisang Khongda District Legal Services Authority amadi Legal Aid Clinic Hauribina Manipur State Legal Services Authority gi miyeng makada class 8 gi 10 fawbagi mahiroi singi layek pa sangdam naba mapang thukre sangdam naba du da chunga kham eres na ahanba Ricky Yumnam na ani suba Baskar Huidrom na ahum suba takre Imphal Public Higher Secondary School Kanchipur gi tarataruk suba chahi gi meritorious convocation thoram ngarang school campus ta pangthukre luidena IPS Journalist Award Sport Award Charity Award amadi Theatre Award ching lanthoke lamdam asigi sagnai rabi AEB Manipur State Award for Literature gi advisory board ki member Sanjanbam Banumati na lekhitabada Language Planning and Implementation Directorate amasung advisory board ki members sing yauna awaba phongdukre Hauzik maroiba paamu Scout singna lebaga sigyapun bagi sakta mama sagarna bahona bada choba thodang lori haina Manipuri Governor Dr. Nazma Heptula na phongdukre DIPR na sinduna National Press Day thoram ngasi pangthukre media na maning tamna iba ngamdriba makai lebak ama sokot pa ngamloi haina Consumer Affairs Minister Karam Sham na phongdukre amadi Sangai Festival manungda sanagadaba football match ki damak Mandle gi nupi football team khas gi kulumdoida Imphal da thungloragani ISTV Paumiyeng tabir ba sungwa mukahanna karumjare